Hai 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 teman-teman, Mun menemukan mainan berserakan di sini, mobil-mobilan, permen Yupi dan juga bola kraker teman-teman. Wah, kira-kira ada apa ya teman-teman? Kok berserakan di sini? Ayo teman-teman, coba kita ikutin, kita liatin. Wah, tuh ada permen Yupi juga di sini. Wah, apa itu? Kelihatan. Wah, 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 wah. Wah teman-teman, wah banyak sekali. Wow, banyak sekali mainannya di sini. Wow, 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 mobil-mobilan. Wah teman-teman, banyak sekali. Ayo Mumun kumpulin dulu ya teman-teman. Wah, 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 untung aja Mumun sudah bawa wadah di sini. Langsung aja Mumun ambilin ini mainannya. Wah, ada mobil-mobilan keren teman-teman. Wow, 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 keren sekali. Wow, ini bola-bola yang lagi melotot-melotot teman-teman. Wah, kumpulin. Wow, coba lihat warna ungu. Wah, mantul. Wah, mobil-mobilannya keren-keren teman-teman. Wah, langsung aja. Wow. Wah, masih ada ternyata bolanya teman-teman. Wow, ini permen Yupi pizza teman-teman. Wow, ini permen Yupi gummy pizza. Wah. Mantul. Bisa dibagi-bagi. Wah, masih ada ternyata di sini permen Yupinya. Wah, langsung kita masukin yang ini teman-teman. Wah, banyak sekali mainannya. Wah. Kita mulai dari mana ya teman-teman? Coba kita mulai dari sini. Nih, dari hewanat ini teman-teman. Wow, ini apa namanya teman-teman? Mumun tidak tahu namanya. Langsung aja Mumun masukin aja. Wah, ini juga teman-teman. Wow, banyak sekali hewanatnya. Wow. Oke, sekarang kita mulai dari mobil-mobilan yang kecil ini teman-teman. Wow, cantik sekali mobil-mobilannya. Keren. Oh, ternyata ada kura-kura kecil imut. Wow, bagus sekali. Tapi ini kalau dipelihara teman-teman bisa besar juga nantinya. Oke deh, Mumun bawa pulang, Mumun pelihara di rumah. Wow. Ini juga mobil-mobilannya keren ya teman-teman, bagus. Wow, langsung aja Mumun ambil. Sekarang Mumun lanjut yang ini teman-teman, ambilin mobil-mobilannya dulu teman-teman. Wah, banyak sekali mobil-mobilannya. Wow, mantul. Wah, di sini juga ada teman-teman. Wah, mungkin lagi kejar-kejaran ya sama si itu tuh musuhnya tuh. Wow. Di sini ada nanas teman-teman. Enak sekali ini kalau buat dirujak. Wow, jatuh pasti seger rasanya. Wah, di sini juga ada kompor teman-teman. Kompor yang 2 tungku. Wah, di sini ada bebek teman-teman. Wow, mantul. Wah, ada bola basket juga teman-teman. Kita disuruh main bola basket di halaman. Wah, mantap. Oke, sekarang Mumun lanjut ke sini teman-teman. Wah, ini peralatan dokter teman-teman. Dan di sini juga ada mobil-mobilan. Ternyata mobil-mobilannya banyak sekali ya teman-teman. Wow. Wah, ini yang warna kuning, keren warnanya. Di sini juga ada pop it. Wow, ayo Mumun ambilin dulu. Dan sekarang Mumun mau beresin yang ini dulu ya teman-teman. Ini yang peralatan dokter. Oke, sekarang giliran yang ini. Wah, ada jagung juga teman-teman. Pasti kalau direbus ini enak sekali, pasti manis. Wah, ternyata ada buah juga teman-teman. Di sini ada buah stroberi. Wow, pasti rasanya
kecut-kecut seger gitu teman-teman. Wah wah wah. Wah, ada telur kejutan juga di sini. Wow, ho ho. Wow. Oke, di sini ada ikan. Wah, ada ikan juga. Wah, hewan natiknya masih ada teman-teman di sini. Wah, ikannya besar-besar ya teman-teman. Kita pelihara di rumah, kita bikinin kolam supaya ikannya ini berkembang biak teman-teman. Wow, wow, wow. Wah, ada baby shark. Wow, hehe. Mumun menemukan baby shark di sini. Wah, sekarang Mumun lanjut ke permen. Wah, ada permen lollipop. Wow wow wow, mantul mantul mantul. Wah, wah teman-teman, ayo sekarang kita kumpulin yang ini teman-teman. Di sini ada kuda. Ayo kita kumpulin semuanya. Wah, di sini juga ada buat masak-masakan teman-teman. Kalau kita mau goreng sesuatu di sini. Wow, wow, wow. Wah, ini namanya apa ya teman-teman? Ini harimau atau apa? Deh, Mumun kurang tahu deh kalau yang begini-beginian. Wah, di sini ada Barbie juga teman-teman. Wow, ada 2 lagi Barbie-nya. Wah, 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 wah. Wow, keren. Wah, ada topeng juga ternyata di sini. Wah, ada topeng Batman. Wow, wow, keren. Wah, di sini juga ada snack teman-teman. Ini snack Doraemon. Wow, hehe. Sekarang apalagi ya? Wah, ini mainannya yang sangat Mumun sukai teman-teman. Kita bisa main game di sini. Wah, keren sekali. Warnanya juga cakep ya. Wah wah wah, tinggal mobil. Wah, ada mobil besar ternyata di sini teman-teman. Wah, warnanya putih. Mobilnya warna putih dan di sini juga ada warna kuning. Wah, ini yang paling besar teman-teman mobil-mobilannya. Wow, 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 wow. Oke deh, Mumun kumpulin semua, Mumun bawa pulang deh. Kita bisa main di rumah. Ini juga. Wah, teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua, teman-teman. Wadahnya sudah penuh. Wah, sekian dulu ya, teman-teman, video dari Mumun. Nantikan video Mumun selanjutnya. Jangan lupa ya, teman-teman, dukung terus channel Mumun dan jangan lupa di like, subscribe, share juga ya teman-teman. Sampai jumpa di video Mumun selanjutnya. Bye bye.